Le droit au bonheur. Quand on leur dit « j'ai sans relâche », tel l'appel du coq matinal, largement accompli ma tâche dans le grand œuvre social. Mais voilà que ma tête blanche se refroidit et qu'elle penche comme un fruit qu'a mûri l'été. Ils vous répondent « prends courage, ton bras se refait à l'ouvrage, nous te ferons la charité. » La charité, non pas. Nous sommes sous le vaste clarté des cieux, debout comme les autres hommes, et nés dans la femme comme eux. La même éternelle matière sentira la même poussière, enfanter un germe nouveau, quand la mort muette et glacée aura fait taire la pensée qui vibre dans notre cerveau. Qui donc a lu dans les étoiles que, sans jamais se reposer, le vent doit déchirer nos voiles et sur les écueils nous briser? Qu'il faut la tempête à notre onde, qu'il est des êtres dans le monde, marqués au franc pur par le malheur, et qu'au moment où sur la terre, on boit le bonheur à plein verre, nous n'avons pas droit au bonheur. La nature, dans l'héritage qu'elle transmit au genre humain, nous accorda-t-elle en partage les seules ronces du chemin? Au soleil, chacun à sa place. Le manteau d'un heureux qui passe offense notre nudité. La terre est la commune mère, et faire l'aumône à son frère, c'est nier la fraternité. Et que nous parle ton corps de la rayonnante pitié que le vieux monde vit éclore dans le sang du crucifié? A-t-il donc été le seul juste? Croit-on que le progrès auguste au pied du gibet s'arrêta, et que l'esprit n'a d'autre règle que de balancer son vol d'aigle sur les hauteurs du Golgotha? Tout ce qu'affirme le génie dans ces systèmes éclatants concourt à l'immense harmonie à travers la chaîne des temps. À chaque siècle, un Christ arrive qui s'assied, immortel convive, au banquet de l'humanité. Et les uns écrivent justice, ou l'autre écrivait sacrifice, renoncement et pauvreté. Quand la bise ébranle la porte des vieillards que l'hiver atteint, il est certes bon qu'on apporte une branche au foyer éteint. Il est bon que les jeunes filles laissent dans leur pauvre famille des manteaux de bure et des draps, et que Vincent de Paul surgisse, tout précurseur de la justice, avec des enfants dans les bras. Mais à quoi bon sont les problèmes rêvés, la tête dans les mains? À quoi bon bâtir des systèmes dans le granit des droits humains? À quoi bon pour la République tomber comme un héros antique dans le roulement des tambours, si la charité s'éternise sous le sceptre d'or de l'Église, et s'il est des pauvres toujours?
qu'on dise et quoi qu'on fasse, nous voulons, ô société, trouver contre le vent qui passe un abri dans l'égalité. Comme les heureux et les sages, nous voulons, sous les verts ombrages, écouter le chant d'un oiseau. Nous faire un bonheur sans mélange, et nous aussi, dans de beaux anges, endormir nos fils au berceau. Nous voulons, créant sans secousse, l'apaisement universel. Sur les charniers où l'herbe pousse, bâtir l'atelier fraternel. Nous voulons l'aurore nouvelle, l'amour ouvrant partout son aile, le ciel plus doux, la meilleure, dans l'existence éphémère, ce qu'on appelle la chimère de notre siècle travailleur. Nous voulons aimer, chanter, vivre, vider les coupes de l'espoir, apprendre à lire dans le livre de la science et du devoir. Et nous voulons, si nos épouses ont rêvé de rendre jalouses les étoiles des firmaments, que dans le reflet des dentelles s'illuminent aussi pour elles des couronnes de diamants.